Здравствуйте, Аван. Вот жена продолжает вот третий головной убор. Вот здесь. Вот здесь вот такой рисунок у нее получился. Очень красивый узор. Красивый узор получился. Другой. Вот здесь вот он такой. Ой, где? Вот он такой. Это вот мама делала. Кӑна анне тунӑ ӗнтӗ кун пек рисунокне. Кунта акӑ кун пек. Тоже питӗ илемлӗ. Ҫӳлте ак кун пек. Ларас пулать ӗнтӗ хасар акӑ ҫуркунне ӗҫсем нумайланаҫҫӗ. Ну, туса пӗтерес тет ӗнтӗ. Кунӑн калӑпӑшӗ размерӗ кӑштик пӗчӗкрех тет ӗнтӗ. Ну, пӗр ларсан пулать. Шӑрҫисене, мерченӗсене килӗштерес пулать. Пурне те питӗ пысӑк тав хитре сӑмахсем ҫырнӑшӑн. Пирӗн канала ҫырӑнӑр, алӑ пусӑр. Всем большое спасибо, что пишете добрые хорошие слова. Подключайте, ставьте лайки. Еще вот покажем, наверное, вот этот Яраби. Вот она здесь делает сейчас. Вот. Яраби называется. Яраба. Здесь у нас вот, может, это диалектное слово, вот висит, которое. Вот сейчас заготовит она вот это яраба.